Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Pagi hari ini kita akan membaca bab 204, anjuran salat sunat di rumah, sama ada salat sunat rawatib atau yang lainnya. Topik yang kedua, perintah berpindah dari tempat salat fardu untuk melakukan salat sunnah, ataupun memisahkan antara salat fardu dan sunnah dengan ucapan, mengeluarkan perkataan. Ini maksudnya antara salat fardu dan sunnah itu tidak disambung secara langsung, mesti ada pemisah antara keduanya. Dalilnya yang pertama dari Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, sallu ayyuhan nas fi buyutikum. Wahai manusia, salatlah di rumah-rumah kamu. Fa inna afdalas salati, karena sebaik-baik atau seafdal salat seseorang itu adalah salatul mar'i fi baitihi, salat seseorang yang ditunaikan di dalam rumahnya, illal maktubah, kecuali salat fardu. Tentu yang dimaksud dengan an-nas pada hadis ini adalah orang-orang yang beriman. Walaupun kata an-nas, manusia itu umum, tapi di sini bermaksud ialah orang-orang yang beriman, orang-orang mukminun. Kemudian kalimah al-maktubah dari sudut bahasa, asal usulnya ialah yang tercatat. Tapi di sini bermakna al-mafruḍah, yang difardukan. Sebab kalimah kutiba di dalam Al-Quran memberi makna furidha, seperti umpamanya dalam Al-Baqarah 183 ya. Baik. Hadis yang kedua sumbernya dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, maksudnya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia seorang sahabi, begitu juga ayahnya Umar bin Al-Khattab. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha qubura, muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar katanya, Nabi bersabda, jadikanlah sebagian salatmu di rumah-rumahmu dan janganlah kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Hadirin hadirat, pada bab sebelum ini al-muallif, pengarang buku ini, yaitu An-Nawawi rahimahullah, telah menyebutkan salat-salat sunat rawatib yang mengiringi salat-salat fardu. Kemudian pada hadis ini, dalam bab ini, menjelaskan bahawa sebaik-baik salat yang ditunaikan oleh seorang muslim itu di dalam rumahnya, melainkan salat fardu. Kalau kita perhatikan
matan hadis ini, kalimah sallu, salatlah kamu, itu adalah fi'lul amr, kata perintah. Dan setiap perintah itu hukumnya wajib. Okey. Jadi di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan seorang muslim untuk salat di dalam rumahnya. Lalu dia bagi tahu kenapa. Fa inna afdhalas salati salatul mar'i fi baitihi. Ini keterangan dan penjelasannya. Kenapa mesti menunaikan salat sunat itu di dalam rumah? Nabi menyatakan sesungguhnya afdhalas salah. Kalimah afdhal bentuk superlatif daripada fadil ataupun fadlun. Maknanya lebih aula, lebih utama. Seutama-utama sebaik-baik salat, salatul mar'i, salat seseorang fi baitihi, di dalam rumahnya. Sama ada salat sunat rawatib atau salat sunat duha umpamanya, ataupun salat sunat tahajud dan sebagainya. Itu lebih aula ditunaikan salat-salat sunat itu di dalam rumah. Menurut Syekh Utsaimin rahimahullah, hatta jika seorang berada di Makkah, di Masjidil Haram ataupun di Madinah sekalipun, yang lebih aula ialah di rumahnya. Ya, di tempat kita tinggal lah. Baik. Ketika Nabi menyatakan hadis ini, waktu itu Rasulullah berada di mana? Hadis ini diucapkan oleh Nabi, "Shallu ayyuhan nas fi buyutikum." Nabi waktu itu ada di mana? Di Madinah. Nabi menyuruh orang untuk salat di mana? Fi buyutikum. Di rumah kamu. Kalau itu kata Syekh Utsaimin termasuk apabila seorang berada di Makkah dan di Madinah. Lebih aula ialah di rumahnya. Okey. Sebaiknya rawatib itu dibuat di rumah. Dan Nabi sendiri menunaikannya di mana? Salat-salat sunat. Dalam rumah. Padahal rumah Rasulullah dengan Masjid Nabawi itu jaraknya berapa jauh? Selangkah aja istilah. Tetap dibuatnya di rumah. Okey. Ya. Ya. Ya, itu teknikal saja ya. Kita belum bincang soal technically. Kita letakkan dahulu, okey. Sebab nanti ini apakah di kalangan ulama, apakah perintah ini lil wujub? Okey. Apakah wajib sehingga kalau tidak dibuat itu menjadi berdosa, atau hanya sekedar disebut targhib, encouragement. Okey. Jadi bukan wajib. Karena jika ia wajib akan menjadi beban kepada umat. Oleh itu hadis kedua lebih menjelaskan kepada kita. Kenapa? Hadis yang kedua itu menyatakan bahawa berilah hak rumahmu. Antara hak rumah kita ialah menunaikan salat sunat di dalamnya. Kemudian alasan kedua, jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Sunyi dari ubudiyah. Sunyi daripada keadaan atau lingkungan environment beribadah kepada Allah. Seperti dulu pernah kita baca, antara hak rumah ialah baca Al-Quran dalam rumah. Lalu kata Rasul, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Sunyi dari apa? Dari bacaan Al-Quran, dari ibadah. Bukan sunyi dari musik. Okey. Okey, mungkin di rumah anda saya percaya adalah alat-alat apa disebutnya ya, yang musik tu. Okey. Home theater. Anda lebih tahu dari saya soal itu. Itu mesti ada. Okey. Beribu-ribu harganya. Okey. Home theater. Itu lifestyle di zaman sekarang. Kalau tak ada macam itu tu rasanya kampungan.
Jadi home theater tidak salah punya home theater. Isunya bukan home theaternya, tetapi apa yang diteaterkannya itu. Okey, kalau itu memang laga, tidak boleh. Tapi kalau itu sebagai studio untuk merekod ilmu, menyebarkan ilmu, maka itu tentu saja sangat digalakkan. Baik. Kemudian dalam konteks salat pun seperti itu. Rumah pun ada haknya. Antara lain ialah tunaikan salat sunat itu di dalam rumah. Nah, dari hadis ini juga ketika Nabi menyatakan wala tattakhidhuha qubura, seperti hadis tadi yang pertama ya. Antara tempat membaca Al-Quran itu di dalam rumah. Maka kesimpulannya tidak boleh membaca Al-Quran di mana? Di kubur. Di atas kubur ke dalam kubur? Jadi saya bimbang nanti anda buat lubang pula dalam kubur. Ini di perkuburan. Tidak boleh membaca Al-Quran. Perkuburan itu bukan tempat untuk membaca Al-Quran. Okey. Demikian juga salat. Nabi kata wala tattakhidhuha qubura. Janganlah jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Ini menunjukkan bahawa tidak boleh salat sunat di atas kubur. Yang salat itu dilakukan secara muwadzabah atau mudawamah, berterusan. Adapun jika ya, salat sunat jamaah. Ya. Ya. Baik. Sekejap nanti kita jawab insya-Allah. Kemudian Nabi SAW pada satu masa baginda keluar daerah outstation ya. Bila balik ke Madinah, Nabi bertanya kepada sebagian para sahabat, mana dia wanita atau perempuan yang selalu menyapu masjid ini? Mereka kata apa? Dia sudah meninggal ya Rasulullah. Dia sudah meninggal dunia. Lalu Nabi kata, kenapa kamu tidak bagi tahu kepada aku? Tunjukkan di mana kuburnya. Ditunjukkan, lalu Nabi SAW menunaikan salat sunat jenazah. Jadi hadis ini tidaklah kontradik dengan itu. Yang pertama, kata para ulama, Allah lebih tahu tentu saja, ini pandangan para ulama, bahawa kualiti ataupun keutamaan, fadilat salat dan doa Rasul tidak dapat dibandingkan dengan doa-doa orang ramai sekalipun yang mensalatkan jenazah wanita itu, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Okey, maknanya salat jenazah Nabi yang di dalamnya ada doa jauh lebih aula, lebih hebat, lebih afdal dibandingkan dengan doa para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maka Nabi mensalatkan. Keduanya, Allah lebih mengetahui, mungkin menunjukkan kasih Nabi kepada wanita itu. Hingga walaupun sudah disalatkan jenazah itu, Nabi menerjemahkan kasihnya dengan berdoa kepada Allah untuk jenazah itu. Bukankah doa Nabi pasti makbul? Yang ketiganya, wallahu a'lam, mungkin Nabi mengetahui ada sesuatu yang pernah dilakukan umpamanya oleh wanita itu, hingga kan Nabi berdoa kepada Allah untuk mohon keampunan baginya. Itu disebut ihtimalat. Ihtimalat itu kemungkinan-kemungkinan. Sehingga para fuqaha mereka membincangkan, apakah boleh jenazah yang sudah disalatkan bagi kali yang kedua, ketiga dan sebagainya. Okey, apakah boleh begitu?
Lalu apakah boleh salat di atas kubur? Seolah-olah kontradik dengan hadis yang kedua ini kan? Itu spesial apa? Keadaan ya. Keadaan yang pengecualian disebut istithna'iyah. Kemudian berikutnya, ternyata Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengulangi kembali. Tidak pernah mengulang kembali apa yang dilakukannya itu salat di atas perkuburan wanita itu. Tidak diulang pada kuburan-kuburan yang lain. Itu disebut kata para ulama sebagai khususiyatur Rasul. Benda yang khas bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yang penting, kemudian yang kedua tentang pelaksanaannya itu tentulah berbeza ya dengan zaman kita. Adanya perubahan zaman. Maka itu di kalangan para ulama, apakah kalimah sallu itu lil wujub atau hanya sekedar untuk menggalakkan saja? Disebut targhib. Okey, bukan lil wujub. Sebab sekiranya wajib, tentu dia akan menjadi beban kepada umat, bertambah lagi kewajiban. Kemudian keduanya, Rasulullah hanya menyebut di dalam hadis tadi afdhalus salat. Afdhalus salat. Seutama-utama, sebaik-baik, seafdal-afdal. Ketika disebut ada afdaliyah, keutamaan, berarti ini menunjukkan, boleh tak jika seorang tidak berkesempatan balik ke rumahnya atau jauh, menunaikan salat di tempat lain? Tentu saja boleh. Jadi kalau begitu bukanlah lil wujub. Hanya untuk menggalakkan bagi mereka yang ketika salat fardu rumahnya tidak jauh. Baik. Adapun dari Bangi macam Safwan dari kampung ABB, okey. Okey, Abu Bakar Baginda. Datang lagi ke kampung lain umpamanya. Saya pergi tadi nak menghadiri ada perbincangan tertutup di Masjid Wilayah. Itu gerakan bantah kalimah Allah lah oleh berbagai NGO dan kita dijemput. Kononnya pukul 8, maka saya pun segera sampai sana. Katanya kemudian datang Cikgu Ayub dari Melaka. Kejap lagi Encik 5 minit lagi 8.45. So saya tadi pukul 9 dah tak ada apa-apa lagi, belum mula. Kata saya tidak boleh tunggulah. So saya ada janji rancangannya. So saya dibagi tahu 8 o'clock, 8:30 lah paling lambat hinggalah pukul 2 nanti. So saya pun segera rushing tadi. Rupanya belum mula. Pada kulihal mungkin sekarang sudah mula. Jadi saya tadi di sana belum salat duha, macam mana? Nak balik ke Bangi lagi ke? Iya, banyak susah lah. Kalau balik lagi ke sana jamnya, tolnya segala macam. Jadi itu hanya disebut afdhaliyah, bukan lil wujub. Baik. Nah, kemudian umpamanya tadi, kalau kita di Mekah, kalau kita keluar lepas salat fardu nak pergi balik ke hotel, ada kemungkinan kita dalam keadaan tertentu tak balik lagi ke masjid kerana keadaan yang sangat sesak begitu. Maka sekali lagi ini adalah pilihan. Jika sekiranya memang ada peluang dan kesempatan untuk menunaikannya di rumah atau di hotel tempat kita tinggal, maka itu yang paling afdal. Namun jika menunaikannya di dalam masjid di mana kita salat fardu, tidaklah salah. Kerana pada hadis yang kedua, pada topik yang kedua ini kan tadi, atau yang ketiga, yaitu melakukan salat sunat hendaknya berpindah dari tempat fardu. Anda perhatikan, salat fardu katalah di sini, maka salat sunat ada hadis yang akan kita baca. Susah ke salah seorang di antara kamu, kata Rasulullah, lepas salat fardu itu melangkah satu langkah ke hadapannya, ke belakangnya, sebelah kanan atau sebelah kiri? Nah, kan ini menunjukkan bahawa dengan hadis ini agak ringan tadi perintah sallu itu. Berarti boleh orang pada keadaan tertentu menunaikan salat fardu, taib, lalu berpindahlah dari tempat sujud itu sama selangkah, dua langkah dan lain sebagainya. Itu menunjukkan boleh ditunaikannya di dalam masjid di mana salat fardu. Jadi ada peruntukan. Hanya sekali lagi tadi disebut afdhaliyah, yang paling afdal. Bila disebut paling afdal, maka ya bila ditunaikan yang fadlun, yang utama,
tidaklah salah. Hanya tentu saja degree-nya berlainan. Baik, itu jika sekiranya ada masa dan ada peluang ya. Kemudian ketika Rasul tadi menyatakan di dalam hadis ini ya, yaitu disebut al-bait tadi, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha qabura. Sudah saya sebutkan tentang al-bait itu. Nabi SAW menggalakkan dalam hadis ini untuk kaum lelaki terutamanya supaya salat fardu di masjid, sementara salat sunat di rumah. Itu galakkan dari Nabi SAW. Kemudian tentang pertanyaan tadi, salat sunat dilakukan secara berjamaah. Okey, yang pertama, ketahuilah jenis-jenis salat sunat yang diajarkan Rasul kepada kita. Itu yang pertama. Apa dia? As-salawatul masnunah, salat-salat yang disunnahkan oleh Nabi. Kita harus tahu. Tujuannya supaya tidak melakukan satu bentuk salat yang baru, yang tiada dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu ibadah walaupun itu sunnah, mesti mutaba'atun Nabi. Kedua, salat-salat sunat ini ada yang dilakukan secara berjamaah, tapi kebanyakannya salat sunat itu ditunaikan secara sendiri-sendiri. Antara salat sunat yang dilakukan berjamaah, umpamanya salat sunat Idul Fitri, salat sunat Idul Adha, salat sunat istisqa, minta hujan, salat sunat gerhana matahari ataupun bulan, salat sunat janazah. Itu secara salat sunat tarawih ataupun salat sunat qiyam Ramadan. Itu Nabi mencontohkan kepada kita antara salat-salat sunat yang ditunaikan secara berjamaah, tapi umumnya ditunaikan sendiri-sendiri. Dalam konteks salatut tarawih, Nabi SAW ketika pertama kali menunaikan salat sunat tarawih itu melakukannya dalam satu riwayat 2 malam berturut-turut secara berjamaah. Pada riwayat yang lain 3 malam berturut-turut secara berjamaah. Lalu pada malam ketiga atau malam yang keempat, Nabi tidak keluar dari rumahnya. Tidak keluar daripada rumah. Maka para sahabat menunggu hinggalah waktu subuh. Kata Nabi SAW, aku tahu apa yang kamu lakukan malam tadi. Sebenarnya tidak ada yang menghalangi aku untuk keluar dari rumah menunaikan salat sunat qiyam Ramadan seperti malam-malam sebelum ini, melainkan kata Rasulullah, inni khasyitu an tafrudha alaikum. Sekiranya aku pada malam ketiga atau malam keempat keluar dari rumah dan menunaikan salat sunat itu seperti malam sebelum ini bersama kamu, aku bimbang nanti salat ini Allah wajibkan untuk ditunaikan dengan cara berjamaah, lalu kamu nanti tidak mampu, membebankan kamu. Oleh itu kata Rasulullah, wahai orang ramai, bersurailah dan sallu fi buyutikum, salatlah di rumah kamu. So ini contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka boleh ditunaikan secara berjamaah. Yang ada contoh dari Nabi, walaupun salat sunat ya. Tadi sudah disebutkan beberapa contoh. Yang tiada contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan dibuat. Umpamanya salat sunat hajat. Setakat yang saya tahu, Nabi tidak pernah menunaikan secara berjamaah. Kalau ada pun keperluan umat, Nabi akan membuat atau melakukan qunut nazilah, bukan salat. Sekalipun di kalangan para ulama sebenarnya keterangan tentang salat sunat hajat ini ada diperbincangkan oleh para ulama tentang kedudukan hadis itu. Sehingga hari ini tidak ada yang berittifaq di kalangan para ulama. So, kena hajat itu hajat masing-masing. Nabi menyatakan matan hadisnya lebih kurang.
Mafhumnya, jika salah seorang di antara kamu ada hajat, sama ada kepada Allah atau kepada urusan dunia, ambil wudu, salat 2 rakaat, lalu berdoalah kepada Allah apa hajat kamu. Jadi Nabi menggalakkannya di situ tidak berjamaah. Walaupun sekali lagi matan hadis itu diperbincangkan oleh para ulama, tidak ittifaq tentang kesahihannya. Jadi kalaupun nak dilakukan, maka ia sangat personal. Saya punya hajat, tidak mungkin saya beritahu pada anda. Hajat saya nak masukkan tender, jangan-jangan anda pun masukkan tender yang sama pada syarikat yang sama. Okey? Bergaduh lah gitu. Okey? So tidak mungkin. Hajat itu antara saya dengan Allah. Kalau ia pun boleh diterima matan hadis itu, ambil wudu, salat 2 rakaat, berdoa kepada Allah. Itu saja. Tapi hari ini sekali lagi tadi sudah ada tren salat secara berjamaah. Sama ada di surau, di masjid atau mungkin di padang. Dan sudah ada tren tiap-tiap kali anak dan cucu anda hendak mengambil peperiksaan, maka anda pun sibuk menunaikan salat macam-macam dari Johor sehingga ke Kelantan. Berapa jak anda bawa, lalu cucu itu mesti minum air itu. Ketika masuk bilik peperiksaan, tentu saja perutnya kembung dan dia pun jatuh dari kursi. Dan akhirnya tidak dapat menjawab. Diusunglah keluar oleh tok gurunya, kenapa si mat itu? Dia jatuh dari kursi, sebabnya perutnya kembung air dari 2 opah dan 2 atuk. 2 pak saudara, 2 mak saudara. Begitulah selanjutnya. Kesian budak itu. Akhirnya masuk hospital. Kena sebab-sebab. Ya, ini minum air yang keterlaluan. Nah. Ya, itu memang ada dalilnya, okey. Ba'da qiyam, ba'da tarawih. Disebut yani qiyamu Ramadan ataupun disebut tahajud. Ada asarnya, okey, ada asarnya. Dan Nabi sendiri menunaikan tahajud pernah secara berjamaah. Antara sahabat yang pernah tidur di rumah Rasul, Abdullah bin Abbas. Antaranya. Dia cerita, ketika saya tidur di rumah Rasul, saya dapati Rasulullah salat malam. Lalu saya pun segeralah ikut. Dan Nabi tidak menghalang dia. Itu menunjukkan, kata para ulama kita, bahawa sekali-sekala salat sunat itu boleh ditunaikan secara berjamaah, khususnya tadi tahajud. Tapi tidak boleh dijadikan sebagai amalan yang rutin. Sekali-sekala diperbolehkan. Baik. Kemudian hadis tentang rumah itu tadi sudah kita sebut ya. Kemudian hadis yang ketiga, wa an Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qada ahadukum salatahu fi masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Rawahu Muslim. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, apabila salah seorang di antara kamu selesai menunaikan salat fardunya di masjid, maka hendaklah ia menjadikan untuk rumahnya bahagian dari salatnya itu, kerana Allah menjadikan dalam rumahnya kebaikan sebab salatnya tadi. Nah, di sini galakkan ya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya apabila seseorang telah menunaikan salat fardu di masjid, hendaknya dia menjadikan salat sunatnya itu di dalam rumahnya. Antara sebabnya menurut para ulama ataupun hikmahnya, salat fardu ditunaikan secara berjamaah di masjid. Itu atas perintah, kerana banyak sekali di dalam Al-Quran dalil-dalil yang menggalakkan, menganjurkan untuk salat berjamaah. Umpamanya warka'u ma'ar raki'in, misalnya, contohnya itu. Dan kemudian sepanjang hidup Nabi SAW, baginda biasa
menunaikan salat fardu secara berjamaah. Bahkan sudah kita baca salah satu hadisnya, Nabi hampir-hampir mengajak beberapa orang sahabat untuk membakar rumah orang-orang yang tidak pergi ke masjid untuk menunaikan salat berjamaah, salat fardu. Baik, kemudian kenapa salat sunat itu di rumah? Antara lain sebabnya ialah salat sunat itu ditunaikan di rumah untuk menghindarkan orang yang menunaikan salat sunat itu dari perasaan riya antaranya. Sebab kalau salat fardu semua orang sama kan? Betul tak? Semua orang semua salat fardu. Sedangkan salat sunat kadang-kadang ada orang buat, ada yang tidak. Atau yang buat tu mungkin yang lebih. Katalah rakaatnya mungkin lebih. Dibimbangi semasa dia melakukan salat sunat itu, datang pula syaitan mengganggu dia. Akhirnya salatnya tidak lillah, to be seen of men. Nah, salat sunat digalakkan ditunaikan di rumah kerana tidak disaksikan dan dilihat oleh orang lain. Maka ketika itu dia akan lebih khusyuk salatnya dan tidak ada gangguan. Itu salah satu hikmah ditunaikan salat itu di dalam rumah supaya aqrabu ilal ikhlas. Lebih ikhlas lagi menunaikannya, wa ab'adu 'anir riya. Supaya jauh daripada perasaan riya. Okey. Kemudian keduanya, kalau kita menunaikannya di rumah, dia ada rahah. Ada perasaan mutmainnah, tenang. Rahah itu rasa rehat, tidaklah tergapah-gapah. Kemudian baik itu rehat dari sudut physical, mental, ataupun dari sudut jiwa dan hati, sehingga dapat melakukan salat itu secara tuma'ninah. Dan ia akan dapat menambah kualiti dan kuantiti iman seseorang. Ketika salat seorang di rumah, dia membaca Fatihatul Kitab, mungkin dia lebih dapat menghayati surat Al-Fatihah dibandingkan ketika dia bermakmum kepada imam. Atau dia akan umpamanya membaca selepas surah Al-Fatihah surah-surah tertentu yang dia sedang mencoba untuk menghafalnya. Bukan begitu? Seperti misalnya ada setengah orang melakukan seperti itu. Keduanya, dia lebih khusyuk ketika membaca ayat itu. Sebab dia sendiri, tidak tergopoh-gapah. Itu di antara manfaatnya. Maka Nabi SAW, apabila menunaikan salat sunat di dalam rumahnya, menurut Aisyah dalam satu riwayat, hingga kedua kaki Rasul itu bengkak. Kerana apa? Lamanya berdiri. Sebab kenapa lama berdiri? Membaca surah yang panjang. Dan ketika membaca, baginda pada waktu yang sama melakukan tadabbur. Nah itu. Maka itu dia tidak melakukannya di masjid. Jika Nabi melakukan di masjid, para sahabat akan ikut. Seperti salat tarawih yang malam pertama, kedua atau ketiga. Para sahabat itu tidak boleh melihat Nabi melakukan sesuatu. Bila Nabi SAW melakukan sesuatu, mereka akan terus mengikutinya. Okey? Ini banyak peristiwa seperti itu. Karena itu mahabbah para sahabat kepada Rasul. Keduanya, mereka meyakini di minda mereka sudah ada bahawa apa saja yang dibuat oleh Rasulullah pasti perkara yang baik, memberi kebaikan. Dan itu sebagai satu pengajaran by practical lah, bukan hanya bil lisan, tapi langsung dengan dilaksanakan. Maka para sahabat mengikuti. Jika Nabi melakukannya, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka mampu mengikuti apa yang dibuat oleh Nabi. Namun ingat bahawa syariat Rasulullah bukan hanya untuk generasi itu, tapi untuk seluruh manusia, untuk seluruh umat Islam. Dan tidak semua umat Islam punya kualiti, keteguhan, kekokohan, baik itu mindanya, mentalnya, atau imannya, atau kekuatan fisikal. Tidak semua sama seperti para sahabat. Oleh itu Nabi menyatakan tadi dalam konteks salat sunat tarawih, okay, aku tidak ada yang menghalangi aku keluar daripada rumah, melainkan aku bimbang. Jika aku buat seperti malam sebelum ini, mungkin Allah akan memfardukan ditunaikan salat ini secara berjamaah. Fala tutiqun, lalu kamu nanti tidak mampu. Oleh itu, dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan, beramallah kamu sekalian, beribadahlah kepada Allah
mengikut kemampuan kamu. Okey. Kerana innallaha la yas'am. Allah itu tidak punya sifat as-sa'amah. Sa'amah maknanya give up, boring ataupun bosan. Sehinggalah kamu yang bosan. Itu di dalam kitab riwayat Sahihul Bukhari, ketika beberapa orang sahabat bertanya kepada istri-istri Rasulullah tentang ibadah Rasul yang ditunaikan di dalam rumahnya. Lalu mereka kan membuat niat masing-masing kan, untuk berpuasa, untuk salat tiap malam dan tidak mau nikah. Itu namanya apa? Ghuluwun fid din, melampaui batas. Dalam mengikuti sunnah jangan ghulu, jangan berlebih-lebih. Ikuti saja apa yang dibawa oleh Nabi SAW, that is the best. Jangan ghulu. Okay? Umpamanya salat malam, janganlah salat malam tu lepas isya terus sehinggalah subuh. Dia tidak tidur. Benar dia ikut sunnah Nabi, tetapi dia ghulu, tidak mengikut sunnah Rasul dalam bentuk pelaksanaan. Kena kata Rasulullah, usalli wa arqudu, ataupun ana usalli wa anamu, dalam riwayat yang lain. Aku salat malam, tapi pada waktu yang sama aku juga tidur. Jadi maknanya tidak sepanjang malam. Jangan ghulu, melampaui batas, itu dilarang. Baik, kemudian balik lagi tadi, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi fa inna Allah, ini alasannya karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira. Salat yang ditunaikan di dalam rumah seseorang itu, salat sunnah tadi, akan memberikan khaira, akan memberikan kebaikan yang banyak bagi orang itu dan keluarganya. Imma khairan dari sudut dunyawiyan, ukhrawiyan, dinian, dunyawiyan. Okey, jadi khairan di situ. Termasuk yakni macam apa, memberi cahaya ke dalam rumah itu. Okey, nawwiru buyutakum bis salah. Okey, light up your apa namanya rumah dengan menunaikan salat. Maka itu sangat dianjurkan di dalam rumah kita itu harus ada ruang khusus untuk salat, seperti mana ruang khusus untuk teater tadi. Okey, coba dikhususkan satu bilik khas untuk menunaikan salat sunat, untuk membaca Al-Quran, dan bagi istri menunaikan salat wajib, satu bilik. Nabi pernah dijemput oleh seorang sahabat, kata salah Abu Salamah, untuk datang ke rumahnya. Nabi meminta Rasulullah supaya salat di dalam rumahnya, salat sunat. Lalu ditanya, di manakah tempatnya yang kamu minta saya untuk salat di dalam rumahmu? Lalu ditunjukkan. Kata para fuqaha, ini menunjukkan bahawa ini adalah satu bukti, dalil bahawa di dalam rumah hendaknya mesti ada ruang khusus untuk salat. Bila ada ruang khusus, berarti indirectly Rasulullah menggalakkan umat Islam supaya punya rumah besar, ada ruang itu. Okey, kalau tadi sempit, dalam satu bilik 4 katil, maka yang tidak pula saiz-nya double XL, susah nak salat. Jadi itu tadi, kalau ada ruang silalah salat, kalau tidak tunaikanlah di mana yang kita mudah. Alhamdulillah ada kaedah di dalam Al-Quran dalam konteks beribadah kepada Allah, apalagi yang sunat, yaitu pada surah 16 ayat 60, pada surah 64 At-Taghabun ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fattaqullaha mastata'tum. Itu kaedah. Surah At-Taghabun 64 ayat yang ke-16. Baik. Kemudian ayat hadis berikutnya. Wa an Amr ibni Atha. Kalau ada huruf ain mim ra lalu di hujungnya ada waw, Amr itu kan, dibacanya bukan Umar tapi Amr. Keduanya untuk membezakan antara Umar ibn al-Khattab dengan yang lainnya. Maka ditulislah ada waw lepas huruf ra.
sebut Amr. Okey. Dalam belajar grammatical bahasa Arab ya di pondok-pondok yang tradisional, kalau di kaedah iaitu ada fi'il, fa'il, maf'ul. Okey, ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul. Selalu contohnya itu daraba Zaidun Amron. Ini Amron yang ini. Daraba Zaidun Amron. Daraba itu fi'il, Zaidun fa'il, Amron maf'ul bihi. Okey, daraba Zaidun Amron. Zaid telah memukul Amr. Tidak pernah ada dalam buku yang saya pernah di pondok tradisional, tidak pernah daraba Amrun Zaidan. Sebenarnya kan boleh ya, daraba Amrun Zaidan. Kan boleh saja. Ditanya pada Pak Kiai, kenapa Pak Kiai selalu daraba Zaidun Amron? Sebab Amr mencuri wawu Nabi Dawud katanya. Ini ada huruf wawu di sini. Sebab Dawud asal dal, alif, wawu, wawu, dal, Dawud. Okay, dia kata tak ada satu. Siapa yang curi Amr? Maka itu si Zaid pukul dia kerana dia mencuri. Saya masih ingat tadi. Pak Kiai kampung ya. Okay. Maka ketika pergi ke pondok yang lain, pondok moden, kami senyumlah. Kenapa tidak boleh dia kata guru kita yang mengajar bahasa Arab daraba Amrun Zaidan? Dari kaedah of course ada. Yang penting ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul. Taib. Itu sesuatu yang lucu ya. Bagi kami lah ya, kami sebab saya mengalami dua pondok yang tradisional dengan yang moden itu. So ada dua dimensi yang berlainan. Fa'ala kulli hal, balik lagi wa an Amr ibn Ata anna Nafi' ibn Jubair arsalahu ila Sa'ib ibn ukhti Namir yas'aluhu an syai'in ra'ahu minhu Muawiyah fi shalah faqala na'am صليت معه الجمعة في المقصورة فلما سلم الإمام قمت في مقامي فصليت فلما دخل أرسل إلي فقال لا تعد لما فعلت إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. Rawahu Muslim. Topik yang kedua di dalam bab ini tadi iaitu hendaknya setelah seseorang menunaikan salat fardu, jika ia menunaikannya di dalam masjid, tidak di rumahnya, hendaknya dia berubah tempat. Ini dalilnya. Dari Amr ibn Ata bahawa Nafi' bin Jubair mengutus dia kepada As-Sa'ib. Okay. Seorang sahabat yang As-Sa'ib ini lahir pada tahun 3 Hijriah. Dia meriwayatkan 5 hadis dan di antaranya muttafaqun alaih. Yang lainnya ada dalam kitab Sahih Bukhari. Dia ini adalah anak saudara kepada Namir. Okey. Ini pun juga seorang sahabiyun, Namir Al-Kindi radhiyallahu anhu. Dia meninggal pada tahun 91 Hijriah. Okey, menurut pandangan yang paling sahih. Untuk bertanya kepadanya tentang sesuatu yang pernah dia dilihat oleh Muawiyah, maksudnya Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Okay, yang dilihat oleh Muawiyah pada dirinya dalam hal tersebut, maka Sa'ib memberitahukan, benar saya pernah salat Jumat bersama Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhuma dalam masjid. Okay, disebut di sini tadi sallaitu al-jum'ata, dia kata ya tentu di mana? Di masjid. Dan di tempat al-maqsurah tu, tempat dia lah di situ. Kemudian ketika imam selesai salat Jumat, saya pun terus berdiri di tempat saya salat Jumat tadi. Ketika dia masuk rumahnya, dia mengutus seseorang kepada saya untuk atau supaya saya menghadap Muawiyah radhiyallahu anhu. Maka dia berkata, jadi Muawiyah bin Abu Sufyan berkata kepada Sa'ib,
Apa kata? Jangan kamu ulangi lagi apa yang telah kamu buat tadi. Okay? Di sini sebut la ta'ud lima fa'alta. Jangan kamu ulang apa yang kamu buat tadi. Baik. Lalu dijelaskan, apabila kamu telah selesai menunaikan salat Jumat, maka janganlah engkau terus disambung salat Jumat itu dengan salat sunat lainnya hinggalah kamu bercakap atau keluar dari tempat itu. Kerana Rasulullah SAW memerintahkan hal itu kepada kami. Maksud kami yakni para sahabat. Yaitu agar kami tidak menyambung satu salat dengan salat yang lain hingga kami bercakap ataupun keluar. Jadi Namir Al-Kindi tadi dia tidak berjumpa dengan Rasul, maka dia bertanya kepada Muawiyah. Dan dia bertanyanya kepada pak saudaranya yaitu Sa'ib. Dia pernah ditegurnya. Jadi yang dimaksud kami adalah maksudnya para sahabat. Jadi kesimpulan daripada hadis yang kita baca ini adalah sesuatu yang mustahab. Mustahab itu dianjurkan, sangat digalakkan, yaitu memisahkan antara satu salat dengan salat yang lain. Memisahkan salat fardu dengan salat sunnah. Caranya bagaimana? Selesai saja salat fardu, sama ada ia bercakap dengan kawannya jika ia perlulah. Jadi kalau tidak, dia mesti apa? Beralih dari tempat dia salat fardu tadi, hendaknya dia beralih sama ada ke hadapan, ke belakang, ke kanan ataupun ke kiri walaupun satu langkah. Jangan menunaikan salat sunat di tempat yang sama ia menunaikan salat fardu. Dia mesti beralih. Dan ini perbuatan Nabi SAW. Bahkan perbuatan itu ataupun amalan Nabi SAW itu diperhatikan oleh seorang sahabat yaitu Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Dan apa yang dibuat oleh Nabi SAW itu direkod oleh Abu Sufyan lalu disampaikan kepada orang yang tidak pernah melihat peristiwa itu, yaitu tabi'in. Karena tadi Namir dia tahun 90 Hijriah. Dari generasi setelah sahabat, yaitu tabi'in. Maka dia bertanya kepada Sa'ib, lalu pernah tak you mengalami? Dia kata, ya, saya pernah salat dengan Muawiyah. Jadi maknanya ini menunjukkan bahawa Namir tadi adalah seorang tabi'in, pengikut yang tidak berjumpa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu dibagi tahu tentang apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu ikut sunnah Nabi. Hendaknya seseorang itu menunaikan salat sunat selepas salat fardu dipisahkan sama ada dengan melalui ucapan ataupun dia berintiqal, dia berpindah, beralih dari satu tempat ke tempat yang lain. Apa hikmahnya supaya tidak menyambung salat fardu dengan yang salat sunnah itu? Di sini tentu para ulama mereka punya pandangan masing-masing, ya. Antara lain hendaknya salat fardu biarlah pada tempatnya tersendiri dan salat sunat pada tempat yang lainnya supaya tidak overlap, ya. Keduanya ada pandangan para ulama kerana tempat-tempat sujud itu akan menjadi saksi di depan Allah. Dalil yang mereka gunakan yaitu kalimat athar di dalam surah Yasin antara lain. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Itu salah satu dalil. Athar maknanya bekas atau kesan, sama ada tapak atau kesan sujud. Itu dalil yang pertama. Yang kedua, ada surah Al-Zalzalah. Okey. Salah satu ayat dalam surah Al-Zalzalah ialah bumi itu akan memberitahukan kepada Allah apa-apa yang berlaku di atasnya. Qauluhu ta'ala yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha.
pada hari itu bumi akan memberitahukan, menceritakan apa yang berlaku di atasnya. Ya, sujud itu di atas bumi, di atas tanah, walaupun kita ada kapet. Dia akan ada athar. Itu di antaranya. Memperbanyak tempat sujud. Yang ia akan menjadi bukti di hadapan Allah pada hari jaza nanti. Ya. Ya, kalau menurut logik kita seperti itu, mungkin di dapur pun kita boleh solat, di ruang tamu, di ruang karaoke, supaya banyak tempat. Jadi ingat, tadi sudah disebut, mesti ada ruang khusus untuk solat. Isunya supaya move dari tempat yang fardu kepada salat, kepada tempat yang sebelahnya, depan atau kanan, walaupun satu langkah. Dan environment ibadah tu ada di situ. Betul tak? Environmentnya ada di situ. Kalau kita di dapur, kita salat di dapur kan, kemudian mungkin pembantu kita sedang masak sambal tumis. Coba bayangkan, sodapnya dikatakan nanti terganggu pula, karena environment itu tidak membantu dia. Maka nanti akan ada juga perintah supaya salat kita itu hendaknya di tempat yang tidak ada gangguan. Satu ketika Nabi salat dalam rumahnya, istri beliau Aisyah radhiyallahu anha baru mengambil bajunya dari butik ataupun daripada dobi, digantunglah. Di depan Nabi salat. Lalu apa kata Rasulullah? Ya Aisyah, baju kamu mengganggu saya waktu salat. Coba kamu alihkan. Nah, ini menunjukkan bahawa hendaknya tempat untuk kita salat itu betul-betul sesuai dan kondusif. Kita sah saja salat di depan TV ketika itu TV ada mungkin misalnya award juara lagu. Boleh saja anda mungkin khusyuk. Tetapi itu tidak punya adab dalam salat. Tidak mungkin orang akan khusyuk dalam keadaan seperti itu. Karena Allah berfirman dalam surah 33 ayat cari sendiri, ma ja'alallahu lirajulin qalbaini fi jawfihi. Ayat yang keempat ke yang ketiga. Allah tidak menjadikan dalam rongga dada seseorang itu ada dua hati. Tidak mungkin. Lalu Nabi sendiri mengatakan, ini saya sebutkan saja sebagai bukti-bukti yang lain. Apabila hidangan sudah dihidangkan, hidangan makanan maksudnya, sudah tersedia, maka kamu jangan salat. Keutamaannya ialah makan dahulu. Nah, tengok sampai ke peringkat itu. Bila hidangan sudah sedia, datang pula waktu salat, hendaknya kamu makan dahulu. Sampai ke peringkat itu Nabi mengajar. Itu jika sekiranya. Kenapa? Karena kita insan. Kita akan terganggu. Apalagi kalau anda saja salat, dua orang, member yang lain makan. Mungkin anda terfikir, jangan-jangan dia orang kebas semuanya. Bukan? Jadi itu tidak akan ada khusyuk nanti gitu. Panjang pula queue. Dan pokoknya ala kulli hal itu tidak khusyuk. Dan Nabi sampai ke peringkat itu. Tentu saja, anda jangan menghidangkan tiap kali masuk solat. Itu sekiranya ini tiap kali masuk salat dia hidangkan, tiap kali masuk salat dia hidangkan. Suami pula berbisik pada istri, tolong hidangkan ya. Dia makan dulu dia sebelum salat. Nabi kata jika sekiranya makanan sudah terhidang, maka hendaknya kamu dahulukan yakni makan, kena dibimbangi terganggu. Itu sekiranya. Nah, ini nak mengajar tentang kekhusyuan itu. Lalu adalah kata-kata orang Arab mengatakan taqdimul asya 'ala al-'isya. Ini perkataan saja. Taqdimul asya. Asya itu maknanya dinner. Mendahulukan makan malam 'ala al-'isya, daripada salat isya. Tapi janganlah tiap malam nak menghidangkan aja. Itu sekiranya. Jadi sekali lagi tadi bukan bermaksud supaya memperbanyak tempat sujud itu kita sujud di mana-mana.
Nabi tadi kan sudah disebut, saya singgung tadi. Dalam rumah masih ada tempat untuk salat yang kondusif. Nah, di dalam ruang itu Anda boleh move ke satu langkah, dua langkah, itu yang dimaksudkan. Bukanlah di merata-rata tempat. Demikian juga di masjid. Kalau salat fardu pun ada baiknya Anda tidak di tempat yang khusus. Yang 5 fardu itu 5 kali. Kalau saya berjamaah di masjid, hendaknya di 5 tempat yang berbeza jika ada ruang dan peluang. Ya, kalau kemudian hanya Anda dengan imam berdua aja, takkan Anda imam di depan, Anda di belakang, semata-mata nak mencari dan memperbanyak tempat sujud. Nanti imam pun bingung. Waladhdallin, Anda amin, amin. Bingung imam pun. Ya, silakan buat. Ya. Ya, yang dimaksudkan mengeluarkan perkataan. Okey. Tidak berarti sembang. Tidak berarti perkataan itu sembang. Misalnya, okey, apa-apa sembang tidak. Ala kulli hal tidak disambung ataupun wisal ya secara berterusan. Sebab tadi dalam hadis ini disebutkan hamba Allah ini dia salat selesai Jumat, dia terus berdiri, dia katakan di tempat itu. Maknanya dia tidak berwirid. Dia tidak mengucapkan istighfar. Walaupun memang dari sudut hukum ya, salah satu sudut hukum apa? Seorang makmum itu tidak terikat dengan imam setelah salam. Dia tidak terikat. Bila assalamualaikum, sudah habis. Dia bukan makmum lagi, itu bukan imam lagi. Taib. Maka itu si fulannya hamba Allah tadi terus berdiri. Hanya ditegur oleh Muawiyah. Nabi melarang kita, hendaknya kamu sama ada tidak bercakap, tidak beristighfar, misalnya tidak berwirid, tapi yuk beralih tempat. Taib, ke hadapan, ke belakang, atau kanan dan kiri. Beralihlah. Atau yang keduanya diselingi dengan ucapan yang keluar dari mulut, yaitu wirid. Dan Nabi sangat menganjurkan kita untuk berwirid. Sama dengan istighfar ataupun tahlil, tasbih, tahmid dan sebagainya. Itu. Jadi bukan maksud ucapan ini berkata, berborak, bercakap, ataupun okay, lepas assalamualaikum, assalamualaikum, apa kabar? Dia terus salat. Bukan itu maksudnya. Tidak seperti itu kan? Atau misalnya dah makan ke demi untuk supaya membatalkan, memisahkan, tidak. Okay? Kerana kita di masjid juga tidak boleh bercakap kosong. Masjid itu Baitullah kan? Salah satu di antara rumah-rumah Allah di atas muka bumi adalah masjid. Dan hormatilah masjid itu. Tidak boleh kita bercakap urusan-urusan dunyawiyah yang tidak hubung kait dengan ubudiyah. Jadi di situ umpama beristighfar dan sebagainya. Itu termasuk memisahkan salat fardu dengan salat sunat. Kemudian tentang tadi wirid, istighfar dan sebagainya, ya buatlah sendiri. Karena yang saya maksudkan itu makmum sudah terpisah dan terputus hubungannya dengan imam setelah salam. Maknanya si makmum itu sama ada dia akan bangkit dari salat itu, dia mungkin ke tempat lain untuk salat sunat tanpa dia berwirid, ataupun ketika dia berwirid sendiri. Tidak ikut rithm imam umpamanya. Ini kerana banyak ayat yang menyatakan tentang hal itu. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal. Umpamanya dalam surah 7 ayat yang ke-205, atau umpamanya di dalam surah 17 ayat cari sendiri, hampir hujung surah itu ada perintah untuk yakni zikir secara sendirian. Baik. Selanjutnya sekali lagi tadi saya nak sebutkan lagi satu dalil tentang athar tadi, kesan itu. Mungkin kita boleh rujuk surah surah Al-Fatah surah berapa? Surah 48 ya. Ayat 29. Surah 48 29. Sila baca ayatnya. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Kemudian tarahum sujjada. Kemudian
min atharis sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Athar. Athar itu kesan. Okay. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nah, itu antara dalil. Nah, ketika satu lagi perlu saya sebutkan barangkali, sekiranya katalah kita solat tu begitu rapat ya, tidak ada ruang nak move ke depan, ke belakang, kanan dan kiri. Jika sekiranya saudara kita yang ada sebelah kanan kita atau sebelah kiri kita, dia pun ada ilmu ini, maka dia akan boleh diri, dia akan boleh change tempat. Dia swap kayu ke sini, air ke sini. Kemudian orang yang di sini pun nak move, tukar lagi begitu. Kalau ada ilmu senang. Nah, itu yang susahnya bila tak ada ilmu. Encik, boleh tak tukar sini? Itu ada pengalaman sendiri. Nah, kita move di sini. Nah, dia tak apa. Ya, asar tu kalimat asar pada mukanya. Okey, saya sebutkan kalimat asarnya. Asarus sujud. Okey, pada muka mereka ada kesan-kesan sujud. Nah, kerana mereka banyak sujudnya pun di berbagai tempat. Okey, sehingga nampak kesan itu. Fa'ala kulli hal, memperbanyak tadi antara hikmahnya kata para ulama untuk memperbanyak tempat sujud, kerana tempat-tempat yang orang pernah sujud di atasnya akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tahu bahawa seutama-utama ibadah itu salat, dan bahagian paling utama dalam salat ialah sujud. Maka itu tidak boleh sujud melainkan hanya kepada Allah. Okay? La tasjudu lisyamsi wala lilqamar walakin isjudu lilladzi khalaqahunna. Janganlah kamu sujud kepada bulan, matahari dan bulan, tapi sujudlah pada yang menciptakannya. Di dalam riwayat yang lain Nabi ada menyatakan sekiranya mafhum sebuah hadis, sekiranya seseorang itu dibolehkan sujud pada orang yang lain, niscaya aku perintahkan seorang istri sujud kepada suaminya. Kerana tidak boleh. Ketika para sahabat, Nabi datang lambat, para sahabat berdiri lalu mereka menundukkan kepala, Nabi segera larang mereka. Okey, dalam hadis yang sangat masyhur, haditsun sahihun. Ya. Ada memang seperti itu Apakah itu larangan tulis tahrim? Bergantung juga pada keadaan. Hanya sebaiknya memang yang paling afdal kita jangan berbeza dengan orang lain. Okey, kita biarlah di tempat yang flat sama dengan orang lain. Kecuali nak mengajar, Nabi pernah salat berada pada tempat yang tinggi, sedangkan para sahabat di bawah. Tujuannya apa? Untuk mengajar. Apa kata Rasulullah? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kalau tujuan untuk itu tak mengapa. Salatlah kamu sebagaimana kamu nampak tadi bagaimana aku demonstrasikan cara-cara salat. Demikian kalau untuk mengajar. Apakah Nabi tiap hari salat di atas itu lebih tinggi? Kan tidak. Untuk tujuan tertentu iya. Maka di masjid-masjid dan surau kita ni sejadah imam tu selalunya tebal lebih tinggi. Sebab kenapa? Kalau ada jamaah 20 orang balik dari Makkah, masing-masing beli satu sajadah. Nak sangat sajadahnya itu diguna untuk imam. Maka sampai tebal. Saya tidak tahu siapa yang mengajar kita. Selalunya balik Makkah ni, umrah ke atau apa, dia akan infakkan sajadah, dan sajadahnya dah pesan itu kepada EJK masjid. Khusus untuk imam. Tidak boleh untuk orang lain. Maka makin tebal imam. Tapi kemudian ada lagi yang lain, kapet lagi besar. Di bawah sekali. Okay? Lalu ditumpuk-ditumpuk. Ingat, saya punya sejadah mesti paling atas. Ada juga yang pesan macam itu. Buat apa? Betul tak? Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Kadang-kadang mungkin orang yang menyumbangkan sejadah itu jangan-jangan tak datang ke masjid. Itu yang kita bingung. Itu di Jakarta, bukan di sini. Ya, Puan. Ya, kita nak ikut siapa?
Jelas itu dhalun. Jelas tidak perlu kita mengikut yang dalal. Sekali lagi Rasulullah contoh yang terbaik. Ya, silakan puan. Ya. Sama ada dua atau kami itu bagaimana merujuk kepada para sahabat yang ada pada ketika itu. Okay, boleh saja kemungkinan itu. Okay, kami maksudnya merujuk kepada ramai. Misalnya kita di sini kami dari jamaah sini, kan kami, padahal saya mungkin cakap sendiri. Okay, boleh jadi dua orang, kami di situ. Maksudnya ialah kami itu para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang diarahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada pula keterangan lebih lanjut bagaimana dan apa yang mereka cakapkan. Isunya itu dua pilihan, sama ada you move from one place to another place ataupun asingkan dengan sesuatu. Maksudnya supaya tidak ada wisal secara langsung. Mesti ada perbezaan yang membezakan kedua salat itu. Satu fardu, yang lagi satu sunnah. Kerana kalau kita lihat realiti pelaksanaan salat itu, tak ada beza. Katalah salat Jumat 2 rakaat. Salat sunat ba'da Jumat pun 2 rakaat. Practically secara pelaksanaannya ada beza kan? Tidak ada kecuali niat, ya kan? Maka itu mesti dibezakan. Sama ada tadi dengan moving dari satu tempat ke tempat yang lain, ataupun dia untuk membatalkan, istilahnya untuk memisahkan. Ustaz, Nah, sama dengan salat sunat sebelum salat fardu. ya. Sama Sebaiknya begitu juga. Salat katakanlah sebelum fardu, kita salat misalnya rawatib zuhur 4 rakaat kan? 2 rakaat di sini, move lagi 1-2 rakaat begitu. Nanti untuk salat fardunya di sini, lalu ba'diyahnya di sebelah sini begitu. Jika sekali lagi ada tempat dan ruang, Kemudian member kita pun alhamdulillah faham. Kita boleh swap. Bagaimana kalau membernya tidak faham dan anda tidak ada tempat? Bukan berarti anda tidak boleh menunaikan salat di situ. Tidak. Tidak bermaksud seperti itu. Sekali lagi tujuannya tadi antara lain kata para ulama untuk memperbanyak tempat sujud. Silakan. Ya. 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 Ya, kalau memadaratkan kerana mungkin ada penyakit resding ke, resdung ke, resedong ke, apa-apa penyakit, maka Islam tidak mengajar kita sampai memadaratkan. Bukankah jika ada dua madarat, pilih mana yang less, yang kurang? Kalau itu untuk orang tersebut sahaja. Kecuali kalau semua makmum punya penyakit yang sama, itu lain lagi. Jadi selalu ada peruntukan di dalam agama kita ini, Wallahu a'lam. Baik, poin berikutnya ada lagi masa habis. Habis ya masanya. 11.30. Oh, sorry. Baik. Ada 15 minit lagi. Poin berikutnya bab 205. Bab 205, bab al-hathu ala salatil witri wa bayan annahu sunnah muakkadah wa bayan waqtihi. Anjuran al-hathu ala tu anjuran menunaikan salat sunat witir. Keduanya penjelasan bahawa salat sunat witir adalah sunnah muakkadah, sunnah yang dituntut. Sunnah yang Nabi selalu menjaga dan memeliharanya. Dan yang ketiganya wa bayan waqtihi, dan penjelasan tentang masanya. Bilakah salat sunat witir itu akan dilakukan? Baik, jadi ada 3 maudhu' di sini. An Ali radhiyallahu anhu qala al-witru laysa bihatmin ka salatil maktubah walakin sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha witrun yuhibbul witra fa'autiru ya ahlal Quran.
Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Terjemahan makna ayat, makna hadis dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dia berkata, witir itu tidaklah wajib, laisa bihatmin. Hatmun maknanya yang dituntut sangat, yang wajib. Witir itu tidak wajib seperti halnya salat fardu yang 5 waktu. Walau begitu, akan tetapi ia adalah disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, sesungguhnya Allah itu witrun, ganjil, esa atau ganjil. Dan Allah itu menyukai witir. Maka salat witirlah kamu wahai ahlul Quran. Itu hadis encouragement-nya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa bihatmin, bukan wajib. Kerana kita tahu salat yang wajib hanya 5 waktu. Tidak boleh menambah pada apa yang telah diwajibkan oleh Allah, yaitu 5 waktu sehari semalam. Tidak boleh juga mengurangi dari 5 jadi 4 kerana mungkin sibuk, atau jadi 2 dan 3. Sementara menambah kerana baru pencen banyak masuk, yang 5 jadi 8 umpama. Tidak boleh. Mentang-mentang lah pencen banyak masuk, dia bantai 8 kali solat. Tidak boleh. Jadi tetap disebut itu benda yang tauqifiyah, yang ditetapkan oleh Allah sejak difardukan kali pertama hingga yaumul qiyamah. Tayyib. Jadi oleh itu disebut laisa bihatmin. Kenapa tidak disebut laisa bihatmin? Kerana perawi ini, yakni Ali, melihat Nabi selalu salat witir. Okey? Selalu salat witir. Dan di antara salat sunat yang tidak ditinggalkan oleh Nabi sekalipun ketika bermusafir, ialah witir. Ialah witir. Berarti muwazabatur Rasul, pelaksanaan Rasul selalu menjaga, ini menunjukkan betapa ini sangat penting salat ini. Tapi bukan hatmun, bukan wajib. Hanya disebut tadi apa? Sunnah muakkadah. Nah, disebut di sininya bukanlah sunnah muakkadah, tapi Rasulullah mensunnahkan. Mensunnahkan di sini ada 2. Dalam hadis ini sedang disebutkan, yang sedang kita baca tadi, ada qala innallaha witrun yuhibbul witra. Kemudian fa'utiru ya ahlal Quran. Itu disebut sunnah qauliyah. Hadis qauli. Ucapan Rasul. Sementara yang kedua sunnah fi'li, yaitu Nabi selalu buat. Jadi di sini ada sunnah fi'liyah dan sunnah qauliyah. Taib, walaupun dia bukan hatmun. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam yahutsu ala, menggalakkan, menganjurkan umatnya melalui lisan Rasul tadi, fa'autiru ya ahlal Quran. Okay. Sebelumnya Nabi menyatakan, kenapa Nabi selalu menjaga salat tersebut? Kerana kata Nabi, innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu witrun. Allah itu al-ahad. Al-ahadul wahidul ahad, al-fardus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah hakikat Allah Subhanahu wa taala. Okay. Dan sifat Allah dan nama itu muncul dari namanya yang sangat agung, yaitu Allah, lafzul jalalah. Nama Allah yang 99 dan sifat-sifat Allah itu keluar dan timbul dari lafzul jalalah. Tidak ada nama dan sifat kalau tidak ada ismullahil a'zam. Maka tidak ada sesiapa pun juga mana-mana makhluk yang dinamakan dengan nama Allah. Tidak ada. Anda pernah terbaca tak surah 1965? Kenapa tak jawab? Ya, kan tanyanya kan pernah tak? Berarti jawabnya pernah, kan? Mudah aja. Coba tengok 9 balai 65. Tengok. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu
wastabir li'ibadatihi, dan ayat terakhir hal ta'lamu minhu samiyya. Tengah di hujung ayat. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah itu hakikatnya Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Lalu tidak hanya menggunakan nama Allah, mesti fa'budhu. Itu dia. Fa'budhu, itu perintah. Wastabir li'ibadatihi. Sabar kamu, cekalkan dan konsisten. Hujung ayat apa? Hal ta'lamu minhu samiyya. Apakah kamu mengetahui ada seseorang yang sama dengan dia dari sudut nama? Tak ada. Sudut sifat tidak ada. Hakikat tidak ada. Ini tidak ada kecuali Allah. Soalnya itu lafzul jalalah harus dipahami. Saya kerana tidak ada masa, saya tak tahu, saya pesan pada kawan-kawan apa yang dibincangkan pagi ini. Saya menekankan bagi tahu supaya gunakan peluang ini untuk berjumpa dengan orang Katolik dan dakwah, bayan, explain to them. Okey, kita mesti menyampaikan supaya hujjah Allah telah sampai kepada mereka. Kalau mereka menggunakan kalimah Allah, okey, dan mereka mempercayainya, maka mereka menjadi Muslim lah. Kita ajar dia kepada Islam. Sebab konsep bagi mereka Trinity itu tidak ada Allah. Dalam Trinity kan, Father, Mother, Grandfather, Father, Son and Holy Ghost, kan? Nah, tidak ada yang lain. Itu ya, saya tidak tahu. Mudah-mudahan tidak emosi kawan-kawan itu. Fa'ala kulli hal inna Allah witrun. Witrun lawannya syaf'un. Ada tak tengah terbaca ayat Al-Quran? Wasyaf'i wal watr. Syaf'un bermakna genap, watr, witrun bermakna ganjil. Inna Allah witrun yuhibbul witra. Allah tu witrun fi ismihi, dalam namanya, fi zatihi, fi sifatihi, fi af'alihi, dalam segala-galanya Allah itu witrun. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allah witrun yuhibbul witra. Allah suka sekali salat sunat witir. Oleh itu Nabi menggalakkan, buatlah apa yang disukai oleh Allah. Antara perkara yang disukai oleh Allah ialah salat sunat witir. Kita kadang-kadang ya, kalau kita ingin mendapat kasih seseorang, apa saja yang dia minta pada kita, bukankah kita buat? Atau kita sayang kepada seseorang, bukankah kita terjemahkan sayang itu dalam bentuk melakukan sesuatu yang dia sukai? Bahkan kita berusaha kan, apa yang dia paling sukai, okay? Apa yang dia tidak suka. Betul tak? Kerana jangan sampai melakukan sesuatu yang tidak dia sukai, nanti malah naya pula. Maka itu wajib mengetahui. Nah, Nabi kata Allah itu witrun yuhibbul witra. Allah suka yang witr. Apa yang disukai oleh Allah jangan ditinggalkan. Kalau Allah suka, subhanallahil karim, yaghfir lakum dzunubakum. Pasti Allah yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dzunubakum. Kalau Allah suka itu. Jadi apa di dalam Al-Quran ini Anda, atau dalam hadis itu ya, ada perkara-perkara atau orang-orang yang yuhibbuhumullah, okey, apa-apa dan sesiapa yang disukai oleh Allah. Pada waktu yang sama, apa-apa dan sesiapa yang dibenci dan dikutuk oleh Allah. Dalam Quran ada. Nah, Nabi mengatakan apa yang disukai oleh Allah, witrun. Oleh itu Nabi menganjurkan fa'autiru. Itu fi'lul amr. Autiru, buatlah witir ya ahlal Quran. Subhanallah. Nabi menyeru mereka dengan title ahlul Quran. Ganjil. Esa itu bahasa Sanskrit. Tunggal pun bahasa Sanskrit. Bahasa Melayunya apa? Ganjil. Okey. Ganjil itu ada disebut juga bermakna pelik. Ganjil lawannya genap. Lawan pasangan genap apa? Bahasa Melayu kok genap atau bahasa Jawa? Saya pun tak tahu.
Genap lawannya apa? Bilangan itu. Odd kan, ganjil. Kenapa mesti bingung? Witrun itu ialah odd. Okey? Atau esa dalam bahasa Indonesia, Allahu Ahad, Allah yang Maha Esa. Esa itu bahasa Sanskrit. Wahid atau Ahad bahasa Arab. Bahasa Melayu apa? Ya ganjil barangkali. Okey? Ahad maknanya satu, maknanya esa. Maka dalam Pancasila, agama Soeharto dahulu, yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Esa. Percaya kepada Tuhan yang satu, yang tunggal. Kalau minta maaf, kalau seorang lelaki yang tidak punya istri bercerai, kan disebut lelaki tunggal, bapa tunggal kan? Betul tak? Bapa tunggal ke? Hah? Bapa tunggal, ibu tinggal? Ala kulli hal dia tunggal. Maknanya dia tidak punya pasangan. Itu dia suruh bahasa, sama ada esa, sama ada ganjil. Itu bermakna witr. Maka tadi saya rujuk Al-Quran. Wasyaf'i wal watri. Apa asyaf'u? Genap. Apa lawan genap? Watrun. Allah, Rasulullah menyebut innallaha witrun. Kenapa witrun? Sebab orang kafir, orang musyrikin, mereka percaya sekurang-kurangnya pada dua Tuhan. Maka disebut syirkun. Karena ada adat, ada bilangan yang banyak. Baik. Mereka dalam Al-Quran ada kalimat ilahun wahidun. Wa ilahukum ilahu wahid. Betul? Ada lagi ilahanithnani. Dua Tuhan. Ada alihatun, bentuk plural. Okey? Ilahun, ilahani, alihatun. Tapi kalimah Allah ada tak? Allahu Allahani. Ada tak? Tidak ada. Dia tunggal namanya. Kerana tidak punya pecahan kalimat itu. Kalimat ilahun ada pecahan. Jadi sekali lagi bermakna esa atau satu, itu dari sudut bahasa saja ya. Bermakna witrun, witrun dari sudut namanya, witrun dari sudut zatnya, witrun dari sudut sifatnya. Maka Allah berfirman, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah, baik dalam namanya, dalam zatnya, dalam sifatnya, dalam af'alnya, tidak ada. Walam yakul lahu kufuwan ahadun. Seseorang merujuk di situ. Sebenarnya tunggal ataupun esa, tidak berbilang-bilang ya. Maka Tuhan yang sebenarnya tidak berbilang-bilang. Rakaatnya satu ke atau dua? Kita belum sampai ke peringkat rakaat. Anda sudah melangkah 3 langkah di depan kami. Baik, kita baca dulu yang encouragement dahulu sebelum rakaatnya. Kita sekarang bertanya, adakah hadis ini kita baca aja ke atau sudah kita laksanakan? Coba masing-masing, jangan bagi tahu pada saya. Jangan bagi tahu. Innallaha witrun yuhibbul witra. Nabi kata, berwitirlah kamu wahai ahlul Quran. Adakah kita sekarang terasa tadi perintah oleh Nabi? Kalau merasa diri ahlul Quran, bukan ahlul Quran. Kalau orang yang selalu baca Quran, dia tak akan terasa hadir. Tapi kalau ahlul Quran, kalau malam ini anda tidak buat, something wrong with us. Allah menyukai benda ini. Buatlah apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah suka, subhanallah, jazanya pasti, rewardnya besar. Kemudian baru di sini tentang masanya. Yang kedua, tadi setelah digalakkan untuk berwitir, bilakah masanya? Disebut di sini dari Aisyah radhiyallahu anha, qalat min kulli laili qad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ini pengalaman istrinya, kerana Nabi melakukannya dalam rumah. Siapa yang tahu Rasul di dalam rumahnya? Bukankah istrinya? Bukankah istri lebih tahu suaminya daripada orang lain ketika berada di dalam rumahnya? Maka Aisyah yang menceritakannya, bukan orang lain. Dari semua malam, pada tiap-tiap malam, min kullil lail, dari tiap-tiap malam Rasulullah SAW qad autara, maka biasa dan telah melakukan witir. Autara itu fi'lul madhi. Autara maknanya melakukan witir. Yang dimaksudkan di sini melakukan salat sunat witir. Kemudian ada kalimat qad to emphasize, nak menunjukkan sentiasa. Tiap-tiap malam Nabi sentiasa
melakukan salat sunat witir. Bila masanya? Yang pertama min awwalil lail. Tadi tanya tentang masanya. Awwalul lail. Pada awal malam. Maksudnya setelah salat Isya. Maksud awalnya waktunya. Kalau habis saya salat Isya, sehingga tulu'ul fajri. Yang keduanya apa? Wa min awsatihi, atau di tengah malam, atau wa min akhirihi, sebelum fajar menyingsing, sebelum subuh. Wantaha witruhu ila sahur, dan habislah katanya berakhir sehingga waktu sahur, yakni waktu subuh. Ini soal masa. Tentang masanya dijelaskan. Dan di dalam Al-Quran yang anda pernah baca, saya pernah bagi tahu, itu dalam surah Al-Muzammil, surah 73. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil, ayat yang kedua, qumil laila, bila waktunya, illa qalila. Kemudian nisfahu, kemudian awin qus minhu qalila aw zid alai. Ini hadis ini menjelaskan ayat itu. Baik. Min awwalil lail, kadang-kadang ini menunjukkan dari cerita ataupun berita dari Aisyah kepada kita tentang masa baginda menunaikan salat sunat witir. Ternyata kadang-kadang awal malam, kadang-kadang pertengahan, kadang-kadang di akhir. Itu untuk mengajar kepada kita antara lain tentang flexibility, timingnya. Keduanya, Nabi itu manusia seperti kita. Dia pun kadang-kadang ada kesibukan yang lain. Kalau dia ternyata ada kesibukan yang lain, nak misalnya tidur awal, baginda pun akan menunaikan di awal waktunya lepas salat Isya. Mungkin esok pagi ada kerja yang sangat mustahak, baginda ditunaikannya pada awal. Jika sekiranya tidak ada pekerjaan yang sangat mustahak, maka Nabi menunaikannya di tengah malam. Atau mungkin dari maghrib ke Isya itu ada mungkin urusan yang lain, sehingga tidak dapat menunaikan di awal waktunya, maka di tengah malam. Atau ada kalanya di penghujung malam. Umpamanya supaya lebih semangat, ya, seseorang itu tidur awal, lepas salat Isya dia tidak salat sunat witir. Lepas Isya terus dia tidur. Bangun di hujung malam, lalu dia berdiri. Bukankah di dalam surah Az-Zariyat ayat 23 kah? Allah ada berfirman di situ, wabil ashari hum yastaghfirun. Surah 51. Coba tengok surah 51 Az-Zariyat. Ada tawabil ashari hum yastaghfirun, ayat 20 berapa tu? Ataupun belasan ke? Wabil ashari hum yastaghfirun, nombor ayatnya 18. 18. Wabil ashari hum yastaghfirun, itu di waktu sahur. Kemudian ada waktu yang umum. Misalnya di dalam surah Al-Furqan, kan ayat yang ke-64. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama. Yabitun. Nah, di waktu malam itu umum. Tadi wabil ashari waktu sahur. Kadang-kadang wafil wasat ataupun di pertengahannya. Maknanya di sini apa? Fleksibel. Bergantung kepada orang itu. Alhamdulillah. Supaya satu bergantung pada orang, supaya keduanya tiap-tiap orang itu ada baginya ruang dan peluang, masa untuk itu. Dan berikutnya supaya tidak ada alasan untuk tidak melakukannya. Taib. Nah, ini satu encouragement dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang masanya tadi dari Aisyah memberitahukan kepada kita dalam hadis yang kedua. Kemudian hadis ketiga kita ringkaskan saja. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, hadis qauli. Ij'alu akhir salatikum bil laili witra. Jadikanlah akhir atau penghujung salat kamu di malam hari itu witir. Ini sekarang nak bagi tahu bilakah mesti dilakukan witir itu? Pada salat yang terakhir. Kerana si fulan itu mungkin di awal atau di pertengahan malam dia menunaikan salatul lail. Sebab Nabi pernah menyatakan dalam hadis yang pernah kita baca, salatul laili mathna mathna.
salat malam itu ditunaikannya 2 rakaat, 2 rakaat. Apabila salah seorang di antara kamu bimbang masuk waktu subuh, maka akhirilah dengan witir. Jadi witir di sini berarti apa? Salat sunat yang ditunaikan bagi menutup salat-salat sunat yang genap rakaat. Dan witir selalu odd numbers. Selalunya. Maka di sini aj'alu akhir salatikum bil laili witran. Nanti kita akan baca lagi hadis berikutnya. Kemudian yang berikutnya dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Autiru, berwitirlah kamu sekalian." Sekali lagi ini anjuran. Bila? Qabla an tusbihu, sebelum waktu subuh. Nah, mungkin orang tertidur. Dari awal tidur menjelang subuh. Ayo bangun, ini nak menjelang subuh. Kamu witirlah. Walaupun dia tidak melakukan salat-salat sunat yang lain sebelumnya. Pada terakhir, qabla an tusbihu. Nabi tidak bagi tahu jam berapa, karena namanya masa mesti berbeza ya, dan bertukar. Kemudian yang berikutnya daripada Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana, tengok kalau kalimah kana maknanya perbuatan. Kana yusalli salatahu bil lail. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat waktu malam. Wa hiya mu'taridatun baina yadayhi. Sedangkan dia, yakni siapa dia hiya di sini? Aisyah. Dia lying down lah, di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam yang sedang salat. Sama ada rumahnya sempit atau kena Aisyah manja, wallahu a'lam. Manja tu bukan mandi jarang. Okey. Ada juga kamu ni manja lah, mandi jarang. Mandi seminggu sekali. Itu manja juga. Itu bahasa Jakarta. Kalau disebut dia tu memang manja. Bukan manja bahasa yang asal. Mandi jarang. Jarang mandi. Baik. Okey. Padahal dia tu orang takwa. Takwa tu apa? Batak dan Jawa. Ana kuliah kita balik lagi. Okey. Kana salatul lail. Nabi mendirikan salatul malam wa hiya mu'taridatun baina yadayhi radhiyallahu anha. Atau mungkin rumah Aisyah itu kan sempit ya. Tidak seperti rumah Anda kan? Sempit aja rumahnya. Subhanallahil karim. Fa idza baqiya al-witru ayqadhaha fa'autarat. Dan ketika Nabi salat malam, Aisyah ada di hadapannya, apabila salat Nabi itu sudah hampir penghujung salat-salat sunat yang 2 rakaat, berbaki apa? Tinggal witir. Maka Nabi mengejutkan istrinya tadi. Okey? Dikejutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu anha. Untuk apa? Salat witir ini adalah keterangan dari hadis sebelumnya tadi. Berwitirlah kamu sebelum subuh. Aisyah tidak salat malam, tapi witir dikejutkan oleh Nabi. Ini menunjukkan bahwa Nabi sangat mengambil berat tentang salat witir. Adapun salat malamnya Aisyah, dia tidak dikejutkan. Subhanallahil karim. Jadi di sini hadis ini menekankan tentang betapa Rasulullah mengambil berat salat sunat witir. Adapun salat malam Aisyah tidak, dibiarkan saja. Ya tidak diberitahu snoring atau tidak, yang penting dia lying down di depan Rasul. Lalu dikejutkan, jangan tanya saya, terus salat ke dia lepas saja? Ya tentu ambil wudu. Okay? Tentulah ambil wudu, jangan salah paham. Saya bimbang itu kalau tidak diterangkan. Dia terus bangun salat witir, nanti terus salat tanpa wudu. Nah, tidak sah salat tanpa wudu kan, walaupun salat sunat. Dalam surah 5 ayat yang ke-6 itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al-ka'bayn. Surah 5 ayat yang ke-6. Itu jelas tidak sah salat tanpa wudu. Nah, jangan salah. Ataupun ada pula orang yang ghulu. Okay, Aisyah terus bangun. Kenapa? Walaupun dia tidur, dia tak batal wudunya. Ini sudah melampau. Melampau. Kan sudah ada orang-orang yang macam itu, terutama ahli tarikat dan sufism. Atau yang lain mungkin Aisyah tu tidur, nampak saja matanya terpejam. Sebenarnya dia tidak tidur. Pembohong. Pembohong. Atau mereka pernah mengatakan istri-istri Rasulullah tu tidak kami ini tidak pernah bergaduh walaupun 4 orang. Bohong. Bohong. Sedangkan Aisyah pernah
Kan? Cemburu kepada Khadijah radhiyallahu anha yang sudah meninggal dunia. Sebuah pembohongan. Tapi dijaja itu oleh mereka. Ke sana kemari. Bahkan dibawa ke Jakarta baru-baru ini. Didemonstrasi oleh orang sana. Okay? Namanya Aam ke EEM, saya pun tak tahu nama perempuan itu. Okey. Ini dia pergi ke sana. Untuk kononnya mereka tidak pernah bergaduh. Ini namanya ghulu. Manusia sudah pasti ada perasaan itu, dan Allah tidak menuntut kepada manusia hatta kepada Rasul untuk berlaku adil dari sudut perasaan. Itu dalam surah yang keempat, surah An-Nisa. Anda An-Nisa lebih tahu dari saya surah itu. Baik. Kemudian ada tadi yang penting dikejutkan itu Aisyah radhiyallahu anha untuk menunaikan salat. Fa idza baqiya al-witr qala, bahkan Nabi mengatakan dalam riwayat yang lain, qumi, maksudnya bangunlah kamu hai Aisyah. Wa autiri ya Aisyah. Nah, tengok. Wa autiri bukan ibu tiri, autiri itu maknanya menunjuk kepada feminine gender. Tengok tiri ibu tiri saja. Nah, wa autiri ini feminine gender. Kalau lelaki autir. Okey, itu muzakkar. Kalau muannas autiri. Okey. Ya Aisyah kata Rasulullah SAW kan, qumi. Kalau lelaki qum. Qaf dengan mim. Nah, kalau untuk feminine gender ada qaf lepas tu waw, ada mim dan ya qumi wa autiri ya Aisyah. Subhanallahil karim. Demikian Nabi menganjurkan istrinya supaya berwitir. Walaupun dia tidak salat sunat sebelumnya. Taib. Jadi Nabi mengemphasizkan the importance of salat witir, kerana itu perkara atau amalan yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua hadis yang berikutnya daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, badiru as-subha bil witri. Badirus subha bil witri. Cepatlah melakukan witir sebelum datang subuh. Badiru. Badara yubadiru, badir maknanya bersegera. Maknanya bersegera. Okey. Maknanya sari'u, bersegera. Badiru bermakna sari'u. Bersegeralah menunaikan witir sebelum datang waktu subuh. Baik. Ini sekali lagi Nabi di sini menganjurkan dan menekankan betapa pentingnya. Walaupun mungkin orang itu tidak menunaikan salat tahajud ataupun salatul lail. Tapi jangan sampai dia meninggalkan witir. Dan yang terakhir dalam bab ini, wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man khafa alla yaquma min akhiril lail falyutir awwalahu wa man tami'a ay yaquma akhirahu falyutir akhirul lail fa inna salata akhiril lail masyhudatun wa dzalika afdal. Rasulullah bersabda, barang siapa yang bimbang, takut, khawatir tidak dapat bangun di akhir malam, maka hendaklah ia berwitir di awal malam. Dan barang siapa yang berminat untuk bangun di akhir malam, hendaklah ia berwitir di akhirnya, kerana salat akhir malam itu disaksikan dan lebih utama. Tengok Nabi menjelaskan kepada kita tentang masanya yang begitu fleksibel. Bagi mereka yang mungkin belum biasa bangun di tengah malam, maka hendaknya menunaikan salat witir itu di awal. Ada riwayat yang lain dari Abu Hurairah, katanya Rasulullah berkata kepada aku, wahai Abu Hurairah, aku sayang pada kamu. Lalu Nabi berpesan untuk menunjukkan kasih sayangnya kepada Abu Hurairah, jangan kamu tidur sebelum salat witir. Maknanya selepas salat Isya, dia sebelum tidur menunaikan witir. Jadi di situ witir maknanya ialah salat yang rakaatnya ganjil. Dia boleh ditunaikan selepas salat Isya tadi waktunya kan. Atau keduanya witir, kata Nabi di sini, barang siapa yang memang berminat untuk bangun di tengah malam atau akhir malam, hendaknya witirnya bila tu? Akhir, untuk menutupi salat-salat yang genap. Kalau begitu, makna witir yang kedua ialah witir itu salat sunat penutup bagi salat-salat yang rakaatnya ganjil. Ada dua makna witir di situ. Maka ada hadis yang lain, tidak boleh menunaikan witir dua kali pada malam yang sama. La witrani fi lailatin wahidatin. Tidak ada dua witir pada malam yang sama. Maka tadi yang sama ada awal ataupun akhir, okey? Sama ada di awal sebelum tidur ataupun tidur dahulu
Kemudian nanti witir yang terakhir. Atau umpamanya dia tidur awal, subhanallahil karim, tidak bangun di tengah malam kecuali menjelang subuh, maka witirlah sebelum subuh. Atau umpamanya ada suami atau istrinya, dia terjaga lebih dahulu, kejutkanlah. Okey, keluarganya tadi seperti Nabi mengejutkan Aisyah radhiyallahu anha. Okey, kemudian topik berikutnya ya tentu saja bulan depan. Terima kasih. Itu saja untuk hari ini. Rabu yang keempat. Terima kasih. Sajalah. Rupanya sedar, alhamdulillah. Saya bimbang yang ini tak sedar. Terima kasih. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.